No, no, I want to play for myself. You know, I'm a musician, so this is what I do. And everything can happen, you know, everything can happen. Han känns lite så här halvneurotisk. På ett bra sätt, men det är sant. Han har frågat henne för 15 gånger vilken tid vi ska ses. My name is John Cole. Maybe it's a long shot, but I just wanna meet the audience again. It's been too long. Yeah. And I don't know if I still have.